aqşamlar, studiyada men Safiye Şukurova çalışam, künniñ esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Federal maqsatlı programma içtimaiy ceetten müim obyektlerniñ qurucılığı, hastahanelerniñ tamiratı ve işten boşatıluvlar, Aqşeyh parkında yekünlenmegen tamirat rayon memuriyetiniñ yolbaşçısınıñ vazifesinde çalışqan Andrey Zaharovnıñ soñki işi oldı. Aqmescit şeeriniñ başı da istifağa ketmege qarar aldı. Paytahtta infrastruktura proyektler amelge keçirilüvi boyunca toplaşuv keçti. Sergey Aksönov memurlarğa bayram künleri işnen oğraşmağa tevsiye etti. Cumhuriyette infrastruktur proyektler amelge keçirilüvi boyunca toplaşuvnıñ esas mevzusı, elbette, federal maqsatlı programma oldı. Bu sene kassa 99 fayızğa icra etildi, 400 obyekt quruldı, buña 240 milliard ruble masraf etildi. Müendislik infrastrukturanıñ 47 obyektinde ve 33 içtimaiy obyektte qurucılıq-montaj işler yekünledi. Ağımdaki sene 36 milliard ruble ayırılğan edi. Bugünki künde bizde episi paralar masraf etildi. Tek 239 million ruble qaldı. Bu bıltırğa baqqanda azca, 0,7 fayızğa. Biz sımarışçılarnıñ işlerini qabul etüv ile bağlı iqtisadiyatını nazarğa alamız. Sağlıq saqlav saasınıñ 380 obyektinde qurucılıq-montaj işler devam ete, federal standartlarğa yetkizilüvge ise 12 milliard ruble nazarda tutula. 2021 senege ayırılğan maliyeniñ kölemi 12,36 milliard rubleni teşkil etti. Paralar böyle menbaalarğa paylaştırıldı, qurucılıq-montaj işler, bu saada 380 obyekt nazarda tutula, olarda şimdi 5,3 milliard rublelik işler alıp barıla. Aqşeyh parkında yekünlemegen tamirat rayon memuriyeti yolbaşçısınıñ vazifesinde çalışqan Andrey Zaharovnıñ soñki işi oldı. Bir sıra vazifelerni çezip olamağanını boynuna alıp, istifağa ketmek istegenini em de Aqmescit meri Valentin Demidov ariza yazdı. Bu vazifesini o, bu sene aprel ayından berli eda etti. Qırımnıñ mesken hocalıq naziri Sergey Donets vaqtınca qurucılıq obyektlerinde kuratorlıq etecek. Qırım yolbaşçısı memurlarğa bayram künleri iş yerlerinde keçirmege tevsiye etti. Yeñlerimizni tireymiz ve alğa. Yanvarniñ onunace er kes işlerni tertipke ketire bile ve on birincisinden er kezni iş yerinde bekleymiz. Eñ yahşısı raatlıqnı işte keçirmektir. Buna er kesge tevsiye etem, hususan planlar tizilüvinde artta qalğanlar. Raatlıq künleri eñ semereli iş ola. Bayramlar vaqtında planlarımıznı doğurtmağa, ağır meselelerni çezmege tırışıñız. Sergey Aksönov 2021 sene devamında akimiyet becergen işke yahşı dep adladı, amma buña da qırımlılar ve akimiyetniñ federal organları qıymet kesmeliler. Elmaz Ablâkimova ve Seit Velilâyev, Millet içün. Qırımda yılbaş arfesinde halq programmasını amelge keçirilüvi em içtimaiy, em de ahlâqiy tüs taşıy. Yarımadada cenk veteranları aqqında unutmaylar, olar aqta yaş nesilge de tarif eteler. Böylelerden biri Bağçasaray rayonında yaşağan Nikolay Şevyakin. Ulu Vatan cenkini o yaş bala olğanda tuvğan Bazarçıq köyünde qarşıladı. Şimdi de o bu köyde yaşay, partizan olıp faşistler aqqında malümat topladı, kontuziyağa oğradı, gospitalde yatıp çıqqan soñ hızmetini kene de devam etti. Nikolay Şevyakin Oteçestvennıy voynı ve za mujestvo adlı ordenlerinen mukâfatlandı. Segodnâ molodejı okажем takom. Bugün yaşlar er bir böyle adam aqqında kitaplar yaza, resimler çıza ya da filmler çıqara bileler. Bu ömür yoludır. Şimdi böyle şeylerni uydurmaq mümkün degil. Atta pek istesen bile. Olar ise o devirde yaşadılar. Telükeli, facialı, bunen birge bu qaramaniy ve meraqlı vaqıt edi. Yañı ambulatoriya Aqmescit rayonınıñ Sabla köyünde açıldı. Mütehassıslar altı mesken yerde yaşağan 5000ge yaqın adamğa hızmet köstere bilecekler. Köy tibbiyeti nasıl inkişaf etkeni aqqında Daud Çahalov sorap bildi. Ura, tovarişi! Yılbaş arfesinde bahşış olaraq köyde yañartılğan ambulatoriya açıldı. Er kezden ziyade hadimler quvana. On yıldan ziyade tibbiy müessiseniñ registraturasında çalışqan Feruze Veliyeva ayta ki, endi ileri tehnologiyalarnı qullanıp, hastalarnı yazmaq yengilce olur. Yañı oborudovaniye, yañı mına ustanovkalar berdiler kabinet ara. Yañı stellajlar, men bellesem, bularnen yengilce olur kartalarnı tapmaya. Köy ambulatoriyası bir yılda altı köyniñ 5000 sakinine hızmet köstere. Eski binada hadimler 1987 seneden, yani 30 yıldan ziyade vaqıt çalıştılar. Endi yañı yerge köçken soñ iş yengil ve eñ esası semereli olur. Ya думаю, что в новой Men bellesem, yañı ambulatoriyada biz öz ealimizge keyfiyetli hızmet köstere bilirmiz. Umumen tibbiy müessiseniñ ştatında 19 adam bar. Bu yerge sağlıq ceetten imkânları sıñırlı olğan adamlar da muracaat ete bilecekler. Er kes içün şarait yaratıldı. Sabla köyüniñ ambulatoriyası episi normalarğa ve standartlarğa uyğun. Kerek olğan vaqıt keyfiyetli yardım kösterilmesi içün litsenziya alındı. Эту амбулаторию Bu строили. ambulatoriyanı bir yarım yıl qurdılar. Bu işlerge 31 million ruble masraf etildi. Aqmescit rayonında yaqın künlerde daa 7 feldşer-ebanay noqtasını açmağa planlaştıralar. Bu sağlıq saqlav müessiseleri modernizatsiyası programmasınıñ amelge keçirilüvi çerçivesinde yapılğan iştir. Я думаю, что... Menimce bu büyük sürat ile becerilgen iş. Bütün rayonda çoqtan-çoq FAPlar açıla, biz bilemiz. Bu ceetten cumhuriyet yolbaşçısına teşekkürler bu saanıñ inkişafına ayrıca diqqat etkeni içün. Kelecek senege de maqsadlar bar. 2022 sene 19 tibbiy noqta açmağa niyetleneler. Bu 4 ambulatoriya ve 15 feldşer-ebanay noqtası olur. Davut Çahalov ve Dmitriy Nizavoy, Millet içün Aqmescit rayonı. Aqmescit şeer klinik hastahanesiniñ ekinci pediatriya bölügi tantanalı şekilde açıldı. Kapital tamirat grafikten bayağı evel yekünlendi. Bölükte nasıl imkânlar peyda olacağı aqqında nevbetteki levhamızdan malümat alırsız. Odanı tanımaq qıyın. Bölükniñ müdiri Tatyana Vakulenko koridorlar tamirattan evel ne qadar tar ve qaranlıq olğanını hatırlay. Endi garderob, keniş kabineti ve registratura peyda oldı. Mahsus oftalmologiya kabineti ayrıca ğururğa lâyıq. Bizim hızmetimiz bala ailesine birinci tibbiy yardım kösterilüvinen oğraşa. Biz ümüt etemiz ki, yañı şarait bizge yañı küç ve istek berer, kiçik hastalarnıñ yaşayış keyfiyetini eyileştirmekte imkânlarnı açar. Ekinci nomeralı pediatriya bölüginde tibbiy mütehassıslar yeterli. 14 damartağa hızmet kösterile. Olarda umumen 15 biñge yaqın bala yaşay. Bu yerde em profilaktik baquvlar keçecek, biraz vaqıttan soñ em de UZI diagnostika, tar mütehassıslarnıñ mesleatı, funktsional diagnostika, elektrokardiograf, aşılama kabinet içün donatma, buzdolaplar ve qalğan tibbiy mebel bar. Bölükniñ kapital tamiratını federal standart ve normativlerge qadar yetiştirme maqsadı ile Devlet tibbiy idareleriniñ modernizatsiyası adlı programma çerçivesinde alıp barıldı. Bir yarım yıl devam etken işlerge tahminen 30 million ruble ayırıldı. Ambulatoriya rekonstruktsiya etilgen soñ bu yerde registratura, esli başlı adamlarnıñ ve saqatlarnı qabul etmek içün oda, em de acele tibbiy yardım kabineti peyda oldı. Kiçik hastalarnı bu bölükte endi 2022 seneniñ yanvar onundan başlap qabul etmege planlaştıralar. Kontrakt çerçivesinde biz tolusınen 100 fayızğa müendislik donatmalarını deñiştirdik. Episi kommunikatsiyalar tüpten töpegece yañı. Bugünki künde odalar içinde avalanuv sistemasını deñiştirdiler, konditsionerler yerleştirildi. Qoruv, yanğınlıq signalizatsiyası ve közetüv er şey zemaneviy standartlarğa köre. Qaravullarnıñ işi qoşma şekilde quvetleştirilecek. Nevbetçilikke rezerv tehnika qoyulacaq. Bayramlar keçirilgen yerlerde adamlar toplu şekilde bulunğan ve pirotehnik vastalarnı qullanğan meydanlarda. Bundan ğayrı, devlet yanğıncılar hızmetiniñ şahsiy terkibi nevbetçilikke turacaq. Akimiyetniñ maqsadı epsi sakinlerni, atta yarımadamıznıñ eñ uzaq yerlerinde yaşağanlarnı keyfiyetli tibbiyet ile temin etmektir. Elmaz Ablakimova, Ayde Abkerimova, Said Flelâyev, Millet içün. Qırımda yanvarnıñ birinci künlerinde qarlı yağmurlar beklenile. Sinoptiklerniñ tahminlerine köre, yelniñ süratı saniyede 25 metrge yetmesi mümkün. Qırım boyunca Rusiye Fevqulâde vaziyetler nazirliginiñ baş idaresi havfsızlıq çarelerini riayet etmege rica ete. Cumhuriyet sakinlerine ve musafirlerge muracaat etemiz, dağlıq orman yerlerge, deñizge ve çeşit havuzlarğa barmaqnı sıñırlamaq kereksiz. Naqliyat vastalarınıñ aydavcıları muqayt oluñız. Suratnı qarardan ziyade artırmañız ve yol qaidelerini bozmañız. Tışarıda olğan vaqıt elektrik teller bütün olmasına diqqat ayırıñız. Maşnalarıñıznı terekler tübünde, reklam qalqanlarına yaqın yerlerde qaldırmañız. Saat çalışa ve yañı yılğa bir kün qalğanını hatırlata. Aş mahsulatlarını, bahşışlarnı satın almaq ve evni yığıştırmaq içün az vaqıt qala. Bu künde er şey müim, bayram sofrasından kiyimliklerge qadar. Nimatullayevlar ailesiniñ yılbaş sofrası aqqında bizim levhamız. Yılbaş, aileviy bayramdır. Bu künni qorantanıñ episi azaları beraber toplaşıp, bahşışlar ve tileklernen paylaşmağa tırışalar. Olarnı bayram müiti birleştire. Biz yaş aile, men tek ekinci yıl evli. Keçken sene de men böyle kibi brusketalarnı azırladım. Olar lezetli ve sofranı yaraştıra. Sizniñ kelgeniñizge men azırlandım, er şeyni doğradım. Şimdi ötmekçiniñ eki çeşiti qavurarmız. Bizge pomidor ve zeytun kerek olacaq, yeşillik rukola yaraştırmaq içün, avokado ve sömga, kolbas ve hıyar. Başlaymız. Şimdi bizge ötmekni quru tavada qavurmaq kerek ve soñra brusketkalarnı toplaycamız. Mına biz ötmekni qavurdıq, endi brusketkalarnı yapayıq. Ötmekke kremeta yaqamız. Birincisi balıq ve hıyarnen, soñ pomidor ve avokado, em de kolbasnen ve zeytunnen olacaq. Biz tek ailemiznen qarşılayıq, eñ yaqınlar toplana. Er yıl tek aqaymnen beraber. On ekiden soñ dostlarımıznen körüşemiz. Yanvarniñ birinde ana-babalarımızğa baramız ve bayramnen hayırlaymız. Bahşış olaraq tek kerekli şeylerni satın alamız. Birinci brusketkanı biz balıqnen yaptıq. Bu bizde forel. Onı gülçik şekilinde qoyacamız. Bu dülber körünir ve lezetli olur. Balıq brusketkalarını biz endi tizdik. Avokado ve pomidorlı soylarına keçemiz. Brusketkalarımız azır, tabaq yerine men olarnı tahtaçıqqa tizemiz. Bu sofrada dülber körüner. Olarnı böyle serbest şekilde qoyamız. Men er kesge muvafaqiyet, sağlıq ve bereket tileyim. Haberler taqımı da hayırlavalarğa qoşula, Yañı yılıñız hayırlı olsun! Safiye Şukurova, Sevilâ Memetova, Aziz Nemetullayev, Millet içün. Bir künden soñ yañı yıl başlana, bütün memleket aşayt mahsulatlarını ve bahşışlar satın alğan vaqıt haberler komandasınıñ işi qaynay. Sizde naratlar qoyula, bizde ise müddetler, daa doğrusı dedlaynlar. Zaten er vaqıt olğanı kibi, bayramlar arfesinde enfes sebeplerniñ sayısı arta. Aqılımızda ise tek olivye. Aydı, çoq aytıp otarmayıq, levhamıznı baqıñız. Aşıqma, eto na Novıy god! Olivye yañı yılğace dayanırmı, yoqmı, bunı bir kimse bilmey. Tortnı ise mıtlaq aşamaq kerek. Sebebimiz de bar, Tarasnıñ doğğan künü. Taras, sizni doğğan künnen hayırlaymız, büyük baht, şahsiy ve icadiy muvafaqiyetler tileymiz. Kollektivde yaratqan müit içün sağ oluñız, işleriñiz oñundan kelsin! Doğğan künü qayd etkenler bahşışsız qalmaz. Böyle iyi anane çoqtan berli devam ete. Yılbaş arfesinde daa bir oyun başlana. Balalar, Taynıy Santa oyunına qoşulıñız, kâğıtçıqlarnı alıñız. Er bir kişi kâğıt üstünde yazılğanğa bahşış azırlay, özü ise gizli qala. Bahşış etilgenniñ adı soñunace sır qala. Em de er şeyni teşkil etmekten beraber çalışmaq kerek, işimiz ise pek çoq. Dostlar, bizde banket olacaqmı? Taras, tezce, vaqıtımız az. Yaz, yaz, davay. Bayramlardan evel işimiz iç te azlaşmay. Mühbirlerimiz yılbaş arfesinde de er yerde çalışalar. İnformatsion sebepler çoq. Er kün biz keyf ve müit yaratamız, haberler tek müsbet olğanını ister edik. Sevilâ, şto tı grustiş? Sevilâ, sen biraz kederli körünesiñ, yılbaş keyfiñ qayda? Neticeviy levhanı toplağan soñ yılbaş keyfim de peyda olur. Dedlaynlar çette qalsın, qave içmege vaqıt tapıla. Söz sırası, biz onı cezvede pişiremiz, qoqu bütün muarririyetni sarıp ala ve epimizni birleştire. Zenaatdaşlar, keliñiz, umumiy foto çekeyik, hatıra olur. Fotoda komandamıznıñ tek kiçik bir qısmı, qalğanlar Qırımnıñ çeşit köşelerinde. Stendap degen şey bu levhada olmaz, çünki Yañı yıl yaqınlaşa ve kimerde böyle de ola bile. Safiye Şukurova, Lenuza Börseitova, Aziz Nemetullayev, Artur Çalıy, Ervin Emiraliyev, daa doğrusı, biz epimiz, millet içün. Kelecek yılbaş bayramıñız hayırlı olsun! Evleriñizde daima tek yahşı haberler kelsin! Bayram künlerini Millet telekanalı ile keçiriñiz! Bu yılda bu soñki çıqışımız. Yañı yılda körüşeyik! Sağlıqnen qalıñız!